नुथिनगी अफोंबा मिफम मसिगी ngasiगी angangsingna numit 15 chupna tamkhriba mai asigi phongma numit asida aya puai manga daradang ngangjau haidana khudong jaba pibi bse khwaidagi ai laibak phabani amasung sangit bidyaloy bu ai hanna thagachari tasengna aikoigi kakmara sida chande sorma sangit bidyaloy ma लिंकट पगी मफम मसे था खरनी की ममांगदा अखोगी इनाव मंगोल की चिंबान दगी ताब फंगजगी मसी यामना नुंगाइबा मफम अमनी अयाक चंगकपदा हाइजे अइगी इनाव राजकुमार गोपाल सनागा कोनी चंगकपदा हाइजे संगीत विद्यालय सिमा लैरबनिना खाक मरा आरिबसे ngasi dagidi soidamaki matik mangal leiba khongang ama oiragani aina ayak awari tawjai tasengna leisu leiragani maramdi asigumba vidyaloy ama lingatna aikoi gi sankriton bu nungsiyaba allaman laiguru khuding makna hari sankriton asida lengjan biduna nam shrobon tobigadori basa masi yamna puinnagi masakna ina ayeningi tasengna hari sankriton natraga koi ke not sankriton hari basimakti manipuri ai koi gidi maitai macha ai koi gidi tatnaba thanaba jadraba saisak saidani maramdi hek pokpadagi hek nongadri bauba ai koi gi irakta adum not sankriton ase jaudaba jadraba posak ama oina leirabani jengbiu hek pokpada adum hauradabani akogi nat sankritan gi Srishti puja dagi hauduna luong kongdongba lugun dangba chaumba khudingmak luongba masi tauduna latna angi matam yoraklabda aikoina sangsar je thadokduna chalamda gi matamda soidamaki hariba sankriton ji khutangdagi aikoina lanjaba ngamjabani maramaduna asigumba hari sankriton asigi jamna matik mayai leiragaloba adugumba sangit bidyaloy ma ngasi aikoigi aigas gi khudol dagi aikoigi mongol ga loinana academy sigi oda principal amasung ojasing khuding magna thawai yauna hona biduna khak mara asida asigumba thauram ama pangdokbaje ai isa maksu chahi adum phana jama humbutra manga turuk sasala abani adubu ngasiga thana khak mara asiga lakpasya ngasi ji anirak subo iromgadra ina khalle aduna inak nang na ikoina su mase adum nathaidina adum chakiba aduna ngasi dagidi soidamaki academy sima leirabanina matik magul leiraba oja sing khangairaba ima ibel amasung saisak loi kayamuk soidamaki sangit bidyaloy sigi thabak thoramda lakpiduna khungang asibu matik mayai leiba amasung matik mangal leiba khungang ama oina ohenbiu aina ai hari mandida lengjan biriba ibungo ibema anibu thamoi nungdagi khuramjari loina na haujik mathangi program chathagadobagi ngaiduna leirabanina adum makhoigi sajon loibagi tanja amagak adum lobana matam lenaba ayakpu wa nangjo waidra haibi badagi ayakna wai manga taradang taragi mfamda thaugal tawjabasida karigumba soiba ahenba awatpa haidokhiba leiragasu mado ngakpi haiba babok ni srutani haina khanjaraga ayak mayambu amuk anna thagachari kuramjari mayambu kuramjari